Lamsugu hanyo hai ani mare ta kiching songnor jotono no ani tinini ketal video tini hingkai sung khumulung pargo thangai tongo CNBPC by kelwa jijak chini Sunday school ni chirai rong no tlangoi chini chirai rong no chini Champongnagar circle ni ingoi khumulung pargo tlangai tongo jeng tabuk ngate sung nokhlai jak tai kesa amo ka chini malkhong chini oro ni kachira rok timponer chuna kilo chini box ro sabdi tabuk ngke sung khumulung amche no sokpa kya khumulung parga na ono jeng chini chira rong ti nyo tabuk khungkai sung oro sokpai mani yagulo jeng tabuk ngke chini chira rong jo to chini circle CNBPC ni chira rong no kok chari tongo sung jo to thansa khai mane kuno chira rong ta tang ready hinai ngai jeng tabuk ngke to salayo ko bai jeng himlai ka na je besek borok ko bang mo asuk chini chira rok borok parga hai besek tong thukjak ambagi borok phainani mar khe do chinje sikang se borok pai nyok khorjak thingse ulta ler ma hayangi thango borok chinje sikang se tong thokjak mani sida pargo hangkai borok thungnani ar mangjugo to borok bo tabuk hingga chirai rok no joto no thumsa khlaioi ko kaisa photo rok naragui tongo ta chirai rok ni tai oro tongo teachers rok tongo tai parents rok bo tongo o jaga o hamthar school ni bo o jaga chirai rok tongo tai borok ni parents bo phaijak jongmai baksa no borok ni ka school bla hangkai bongno parents rok logi tongnani nango abon bagi borok no kheta hangkai sini je church ni Sunday school chirai rok ni hingke teacher rok amsukno gatai to leaders rok tongo amhaita tini photo jong majaga o tabo khungkai aro palbai bujak man yagulo chini sora chodar chirai rok no kisa photo narok paigena hanai asugre bongno photo click khayo tongo ta jatana ya sira khaibe ya hairok mokol sida hoya mokol ni jang আছে ai kinaro khaibe ya bokorong hairok khaibe chini chin duty hingka tamo chirai rok no naikol na niom sim chin tin duty bong log log khasik na nasuk no nai chong din rok ano lage wei video no Kalajik Hal misong lasa Plan thang anggo baro baksan cerai roh hake kisa baro wai cerai roh lagi stong ko ba baro hake kisa oke nya jadi tai khak jaw ka cerari ko om hayang lai tongo bro kai
alada sengka bote khaksao yango tini ke seng teacher rok baglai sumana susare rok nanya ni bagai na chutok yang bozak lại nhá sừng con hai chồng đấy chứ Kita muya penyai muya bagan pajak. fashion cái gì mua phải đó sừng tabuk ka hangke bere bekha basrai rok gai tabuk glass borok no tipin khlairana ni bagai joto no biskango kothum roi tongo ta kata yakra rok ga baksa futu bulai tongo yang baksa ga ba iko haksalo jeng ka ba or tong ta jeng futu ka o ni jeng ga munai le basala yo jang no las digin tong lai kata chrai rang sim rok lai tabuk ke to seng iko tipin no khlai be okobayoi nokholai tonga thangnani hini nyo naidi borok kongmata stak phai chongku sal thangrerok borok habrerok obhai sini chongu asike mar khumlung pargo naichoto khumrok bare chongu norok bo chini khumlung pargo phai nyai pheji berai Oi, bangkan lain nak ada. Ready, ready. চন্দ্রমল্লিকা জন করম গোলাপি তুই খালা ke bong no tipi no khlai roi dok mali pasani chungki phlai tongu no thangnani bagai nang aram nang za khatin bare mani ai mani nang koi bar ice cream cha kha tin bar cha khana bo za ka paisa sana ha bo za paisa par bisungo da ha par bisungo nang dini cha kha ice cream cha thong ha ice cream cha thong sa cái này mani thong go hambai tini ni jorote asuk nong sinai tini ni video rok no rok nai thuk sakha ba ani video no like khlai ji hambai joto no